Deihna khempeuh a kicinna lawmpa Jesu in kei a ding 10000 then sang hoih zaw hi. Zangkhua gun nawk pak sang a hoih ama ken mu ing. Damna sianna ka deihna ka sung om hi. Na hun ciang hong ennem in, haksa ciang bukna hi. Na van gik teng hong puakpuak in hong ci. Halleluiah, ama zangkhua gun nawk pak hi. A tangzing sol zong hi. Kei a ding 10000 then sang hoih zaw hi. Ka lungkhamna teng lakhia in. Ka lungkhamna teng lakhia in. Dahna hong puaksak. Dahna hong puaksak a. Ze-et hun ciang a muanhuai ka tau sang hi. Upna siatsak theihna khempeuh. Upna siatsak theihna khempeuh. Ken tun nusia ta. Ka sung pan a vangliatna tawh hong kem. Leitung in kei hong nial in. Leitung in kei hong nial in. Satan in hong do hang, Jesu hangin ama ka tun ding hi. Halleluiah, ama zangkhua gun nawk pak in, a tangzing sol zong hi. Kei a ding 10000 then sang hoih zaw hi. Aman hong nusia ngei lo. Aman hong nusia ngei lo hi. Zong hong nial ngei lo. Ama um in ama deihna bang ta peuh leng. Ama deihna bang ta peuh leng. Kei tungah bangbang piang ta leh, lau nawn peuhmah kei ning. Mana tawh ka kha hong vak ding nuam lo veng. Minthang gam zuan in leng ni. Minthang gam zuan in leng ni. Topa ka mu ding hi. Lungnopna guntui a luanna mu ding. Halleluiah, ama zangkhua gun nawk pak hi. A tangzing sol zong hi. Kei a ding 10000 then sang hoih zaw hi. Ken khin tangka sang nop la gupkhiat ka hi nungsang. Ka kumpi honpa phatna la gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Ama min tawh vanglian ing. Gupkhiat ka hi nungsang. Ka honpa min in ka vanglian hi. Ken nei hong lungkimsak Khazih, gupkhiat ka hi nungsang. Ama deihna bek ka bawl ding hi. Ama deihna bek ka bawl ding hi. Gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Ama min tawh vanglian ing. Gupkhiat ka hi nungsang. Ka honpa min in ka vanglian hi. Ken nei kei a ding hi nungsang. A peng launa le uplana gupkhia ka hi nungsang. Gupkhia ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Ama min tawh vanglian ing. Gupkhia ka hi nungsang. Ka Honpa minin ka vanglian ing. Ken nei kei a dingin muanpih gupkhiat ka hi nungsang. Tua a tawntung ka om ding hi, gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Gupkhiat ka hi nungsang. Ama min tawh vanglian ing. Gupkhiat ka hi nungsang. Ka Honpa minin ka vanglian ing. I bukna suangpi, i bukna suangpi Topa hi. Huihpi nun ciang a kidahna, Asia namkim a ding mithi, huihpi nun ciang a kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun ciang a kidalna. Sunin nilim, zanin kulpi, huihpi nun ciang a kidalna. Galte bangmah pahtawng lo hi, huihpi nun ciang a kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun ciang a kidalna. Huihpi ni kimkot nuai hangin, huihpi nun ciang a kidalna. Nusia lo ding cikmah hunin, huihpi nun ciang a kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun ciang a kidalna. Pasian suangpi, Pasian suangpi, bel ding i thuai, huihpi nun ciang a kidalna. Tawntung khin ciangah kidalna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nun ciangah kidalna. Khai le tuni takin ah eite i lamet het loh, i gelkhot ahi het lo mate, sanggampa Khaipi, Pa Gin Sian Khai mate, Nu Lun Khek i sanggampa i hong nutsiatna huau in ah, pawlpi min tawh hehnep tutpihna hunte zang thei ding ahih manin ah, a masa in ah i biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Bang hang hiam cih leh, sanggampa Khaipi hong nutsiatna hangin a kilungdam hi lo zaw a, hong nutsiatna i nungah hih bangin ah hehnepnate zang thei a, Pasian in ah hong nutsiat a kipan tuni ciang dong mah zong hehnepnate hong pia khin ahih manin ah, tua Topa tungah a masa in ah lungdam a ko zaw i hi hi. I hun paidan ding themkhat hong zasak masa ning in ah, hun ap thungetna ken kong neih khit ciangin ah, inntek lam pan thupulakna hun hi ding a, tua khit ciang a banban in ah hong pulak un la, tua khit ciang hehnepna la a om leh hehnepna la in hong zom in ah, tua khit tak ciangin ah inntek a ding thungetsakna Sia Cincin in ah hong nei ding a, tua man khit ciangin ah, Pasian kammal tungtawn in ah hehnep thapiakna Siapa in hong nei ding a, tua khit ciang la khat mate, la khat, lamakaite in la khat hong zong un la, la khat sa in ah, tua khit ciangin ah hun zawh lungdam kohna, Sia Khai Bawi in hong neihsak ding hi cih, hun paidan ding a tom in ah hong zasak pak hi ing. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. A nuntak tan ding kisehkhol a, a nuntak khaphazah ding kiciangtan khin hi. Nangmah in na ciangtan khin a, kikhel thei nawn lo hi. A hun ap thungetna hong nei ning. Vanglian, kote kong biak uh Topa Pasian, tuni takin ah Topa Pasian, kote gelkholh le kote lamet het loh hun laitakin ah Kawlgam a om ahi Khaipi hong nutsiatna huhau in ah Topa Pasian, hih bangin ah hehnepna thapiakna hunte khatvei hong zangsak kik thei na hih manin ah na tungah lungdam thu kong puak zaw uh hi. Vanglian Pasian, hih hong nutsiatna huhau in ah Topa Pasian, kote in ah ka hih theihna tan uh tawh khat le khat kihehnemin, khat le khat kikhawlpih in ah nangma kammal tungtawnin hi ta leh, lasakna tungtawnin hi ta leh Topa, ka kihehnep uh tak ciangin ah Kha Siangtho in ah kihehnepna bucing nong ngahsak nading na mainuai hehpihna kong ngen uh hi. Bek tham lo in ah Topa Pasian, hih leitung a sihna in ah Topa, leitung a dingin ka kikhenna uh ahih hangin ah tawntung vantung a dingin nuntakna kipatna ahihnate zong a dah a kap Topa, innkuan mimalte tungah a thakin nangman hong phawksak a, bek tham loin hong pai mimal kim ciatin zong tuate hong phawksak in ah Topa, nangma sungah kiphungvuhna, nangma sungah thalaknate nong suahsak zawk nang thu kong ngen uh hi. Hih hunte, hehnepna hunte sungah a kipatna, a laizang, a tawpna dongah Kha Siangtho in hong makaih in hehnepna kicing nong hihsak nang utin Jesu min suangin ka hun ka vai khempeuh na khut kuang muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Inntekte, te thupulakna i sak hi. Masa pen, a luang hi taka om keimah ta se leh, inn lam kawm lamah si hi mah ta se leh, pawlpi mi hi zah taka maw, inn khawngah hong pai te zong, biakinn a paite zong maw, vekpi a Pasian in na ngimna tawlnate uh Topa'n a zah tampi tak thukik ta hen ci masa pen ngen nuam in. A kuamah tekin bel dahna cih pen thei khin mah ta se le, koi dan a si cih dan khong, koi dan a bangci cih tel lo pawlkhat zong om ding hi mah bangin, ken tem khat a tomno a khat vei ngen kik ning maw. Zani ko innkuan va bel zantak a lum khin, a lum khin zong om, a lum nga, a lum lum ding zong om. Tua kilak a lum kuamah phone message pan maw, phone nging om na. Inn lam pan hi e cia, a lei nging len tuan ngai lo. A nih veina takte, ka len takte, lawmnu len maw, lawmnu len takte, na nau Khai, na nau Khaipi in hong nusia hi ci dan khat tawh, kap, bangmah thu la kitel ngai lo, kap teng tawh beng ngong le lak hi ci ni. Ka bek ua, deng khong takte, dai pian takte, thu le late kidawng na bang ci dan a nusia hiam, bang ci dan a si hiam cia thu na te amah pen ni nga ni khong, inn lam ni nga ni khong le amau inn lam ah nasem khong kuankuan lai maw. Nasem ni nga ni khong si ding khong kuankuan lai, Nipi ni, Kawlngam Nipi ni takte amah zong cimluai ding vem mah, phone line hoihna, internet wifi ngahna pai ni ngei. Cia paina pan lam puk dan ai maw, tuk in a si suak dan suak dan tuk pen bang, phawk pak le om lo dek. Nun bel phawkna, nun phawkna pai takte, aw Khaipi aw, ci dan a, ken le nang zong zo lo, ang tawi zo lo a cia, nun the maw, ka sung nun maw, a thei takte, aman a cihna ding thei lo. A cihna phone sung pan a, phone nambat a tungah om masasa, phone nambat khaw, a khaw takte, U Wei Meng sawk pen maw, Khaipi U Wei Meng ka zawmnu nau mah, tuang pai na, tuang pai takte, zawng kei na, dip khong pan neng ke, nak khong pan, hu khong pa ke, tua mah se le, mau khua phawk na lo ciang a, mau bang le bang le, cia zato a phuak ni, cia zato phuak ding takte zong, amau liang ah, poto ta, bang a dip khong pan maw, bang khong a nging khong kiza, hu khong om lai la kilawm. Phawk to in maw, om lai na, sikhan khat a paipih. A paipih hang, sikhan khat a paipih hang, sikhan zong na khak sawnsawn lai. Na khak sawn a dang sikhan a paipih na chawng lam khat na sikhan a paipih na. Tua a paipih na, bel, siavuan te zong, a tung, siavuan te zong, om mah sikhan zong kihong, mah ta se le, siavuan pan, aw, nong paipih pau, a hu om nawn lo hi. A hu om nawn lo hang kei hanciam, zaw dan hanciam sak lai ning. Nunu hong paipih tia lungkim na ding maw. Cia mau, sikhan paipih siavuan ten zong, khoih suk, khoih to, hih suk hih to, oxygen to, hi hang, siavuan pan, ken khut lam ta in maw, hih zo nawn kei ning in, inn capi kik in ci tu teng tawh, a nuntakna Topa khut sungah maw, Topa laksak dong hi ciang hi ni a. Ka nau, ka sungte lam bang hi leh, tua teng, a sihna hun, a sihna tawh kisai tua teng, a tomno tua teng hi ding na amah hi sak ni mah. Tua khit takte, ka sungpa Khaipi ka Pu Khai uh pen mah unau teng lak pan, a ngana suak pen maw, ka lawmnu tungah pasal khat om lai. Tua ka lawmnu maw, ka lawmnu khit takte, tua ka lawmnu nuai ah pasal khat om lai, Kawlpi a om lai. Tua Kawlpi a om, nuai ah pasal khat mah om lai na Tulsa a om maw. Tulsa khit takte, amah khit takte, numei khat om lai. Numei khat i nuai den ah amah Khaipi san maw. Khaipi na, amah Khaipi na, Khaipi nuai ah zong numei khat le pasal khat om lai maw. Unau bek a ngiat pha na, ka sungpa na bel, ko i kiten khit zawh, Kha Khai suak zawh, ka tapa Kha Khai suak zawh, amah zong damlohna teng tawh man nusia maw. Tun ka sungnu bek om lai. Ka sungnu bek om lai na, ka sungnu le amah le a tanu Khaipi tua si, ka Pu Khai a tanu khat om lai maw. Amau tung om lai na. Bang Khaipi zong, amah zong a zi nei sa mah, a zi le ta tawh om na, a zi tawh bel, Topa in, amau zong ki-it kingai lo a kiteng lo hi lo, ki-it kingai mah kiteng. A kitenna pan, a kiteng hang, Topa in lemsa lo hi ding a, amau kong nupa kikhen maw. A zi a nungsang a ciah laitak in ah, tua mah zong a sia, tanu khat tawh, a tanu khat tawh, a nu tawh inn ah om ding, inn ah bek om ding. A nun zong, na lawmpa maitang na muh nop leh hong en suk in, Kawl ah, ci a, phone sung pan mah kap kei a, a monu tawh kiho kei dan hi tuak in ah, tua zong mailam ah, a nun, a nu tawh, a tanu tawh om khop, a tengnu tawh om khop thei ding maw. Thungetna hong phawkpih lai in, tua bek tham lo Khaipi mah zong, a neu tung a kipan ngen toto ding leh, lun tawh ka thei a kipan mah kum tom, naupang ci ding a leh lah thu thei ta na, chu cin hong tawh khemkhem thei lai. Ko hun lai ci ding maw. Tua teng tawh mah, inn khawng khawh takte, mah zong, kei tawh, U Lun tawh ka kiteng ma zong mah u pen khat om e maw, U Piang. U khat om na, tua u zong nusia khin ta na, nusia khin zaw, kei tawh a Lun tawh kithei takte, amah zong, u mah bang a maw, sam le lam U Cin ci khong mah nau ta tu sa om te le, om te hi ta le, Kawlpi a om, nau no te hi ta le, kei pen u takpi mah bang a it ngai mahmah maw, Khaipite ka sungte in sung bang khua maw. Tua bek tham lo, ka sung nu na zong a tapa u pen ding mah bang a maw, U Cin cian mah, hong sam maw, ka sungte na ngit ngai po mah, tua zong nuk tua ngen nuam in, tua bek tham lo, ka sungpa zong tun, amah zong, inn lam khawng ah zong, mah Pasian thu khawng mah zong mah zung thuk po mai mah, Pasian thu khawng ngenpih leh, ang bang ia, kikuppih thei ciangciang khat maw, thu khawng ngenpih, thu khawng kikuppih thei, tua bek tham lo nga, ko i Malay pan US kong lek takte, amah pen Kawlngam pan, Kawlngam pan amah Malay pai. Ci ni, Malay pai zong ko kipelh lian e. Malay pan zong kithuah, kan Kawlngam ah Kawlngam ah kithuah teng bek mah. I ni amah ka sungpa Khaipi tawh maw. Tua teng bek na amah Kawlngam pan zong tu, ko Malay tu, Malay pan US leng mah Kawlngam ah. Pa Kawlngam pan Malay tung, Malay ah zong kum tampi zong om kei, khun hoih lo na teng tawh, Kawlngam ciah kik. Kawlngam ciah kik na. Kawlngam ciah, Kawlngam pan mawtaw khawng hawl. Khamtung lam, Khalkha lam khawng, Phalam lam khawng, lampi ka tia lam khin mawtawte khawng maw. Hawl na pan, tua zi khawng bang hong nei. Suk, zi khawng bang hong nei na, tua ta hong nei maw. Tua, kong en nopna bel, suk pai dang, to pai dang na, maisak, ngai tua. Kei zong. Mailam khawng tu takte. Kha Siangtho mi ve tawh kimuh ci takte. Lungdam maw. Tun lungdam cin ni na. Tua hong pai man kim khempeuh zaw dingte zong, hun man takte. Ka sungpa Khaipi hangin hong pai, hong dah kahpih u nau te nau pawlpi mi man kim khempeuh, dingte, a chu, mo le a chu hi zong nek lua ca san ken ci zong tua hong thum nam in, kong en nop bel tam peuhmah na tua teng ci phone na dingte, lawmnu ngen khit khawng te ngen nop khawng mum lai le ngen kik beh kik ding e. Le nakpi takin ah lungdam ei, Topa na um mawh lo laitakin ah, Topa ngelsa maw taw, Topa in mihingte hong ciangtansa ahih mah bangin ah tuni-in ah Topa kammal a tung ahih zawh manin ka dah ka kahna tengin ah tuni no teng mai kong muh ciangin ah Topa in thahatna hong nguan ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ing cih hong ngen nuam masa ing. Um mawh het lo, ngaihsun het lo, a tu dong ciang mah in zong hih dih cih zong ngaihsun tuan zo nai keng, ahi zongin ah Topa ngelna ahih manin ah Topa in ah, kei ka hi zongin maw taw, ka nu le a tanu ahi zongin ah Topa in ah, thathak hong nguat ngiat nading, Topa sungah zungthuk kip ka ngahna uh ahih ngiat nading tua thungetna hong phawk masa le uh cin cih tua thungetna hong ngen masa nuam ing. Ka nau Khaipi amah pen, tangval no pan ci ni, ka unau ngiat pha in ah tua lakah ka u pen a tangval no lai-a hong nusia maw, hong nusia in ah tua ciang kei a u pen suak in ah ka nau Khaipi ciangah pen, kei tawh a ngana maw, Hi in ah, ka sanggam, ka vekpi uh a bel zi nei pasal nei hi in ah, amah tawh, a tanu tawh, ka nu tawh, amau teng thum lian inn ah a om hi in ah, tua lo teng pen inn tuan sa vive maw. Kei nuai a pa bel amah inn ah a om dih hi mah ta se leh, a zite amau unau nih bek hi in ah, tua pen a nu lei phiat, a sanggampa, tanu khat le tapa khat nei in ah, tua pen a sanggampa pen Malay ah om ahih ciangah, a nu lei phiat ahih ciangah, a kem dih om lo ahih ciangah, amau nupa in kem maw, tua a om hi in ah, ka nau Khaipi tawh ka nu tawh a om hi in ah, amah Malay a pai ma, ngen kik ni ci leng i, a nia khangno, a tangvalno a kipan Yangon ka nipite kiangah a om, ka nipite in amau seh yong nei in ah, tua lai-ah a tamzaw maw, a om hi in ah, tua pan a inn lam tawmvei hong ciah, hong ciah ciangah, Malay a hong pai. Malay hong pai ciangah amah i upna lam ci leng pen amah pen picing mahmah, ei khawng tawh i kinial zawh vang lak dih hi lo. Malay om lai bang hi leh, ko amah Yangon ah om, ko Malay ah om, phone kiho leng pen, kingen leng pen, hong ban zo kei nuteh, no a ciangciang ci e maw, cih dan khawngah a kinial zel hi in ah, tua pan a Malay pan a ngui theih lam ci ni maw, zu lam hong su thei. Hong su thei in ah phone khawng ka kiho ciang, Khai, na pau dan man kei vio nang ci. Tua teng tawh hi in ah, bangmah hi kha ngei, bangmah ci kha ngei ci dan a ci lel in ah. Tua teng tawh inn lam hong ciah, a palik lauh teng tawh inn lam hong ciah, Khai, hoih tak ngom in aw nang, tua lai zi nei nai lo ahih ciangah, nu hong suan hong muan pen na aw, ko a dang teng in lah bangmah huh zo lo. Nang bek mah na aw, kisuan kimuan Khai, hoih tak hanciam in aw, ci amah inn lam nuam. Tua a omna uh pen an buk dih a lam hi in ah, innpi dih pen a nung a ngel dih a hi uh. Hi in ah tua teng hih man lian lo in ah, palik ngalkap a lauh teng tawh amah inn lam hong ciah. Hong ciah teng tawh ciangah i Falam lamah lam mawtaw hawl a hong om. Hong om in ah tua pan zong Topa hehpihna tawh hong senpi mah hi ven. Hong senpi, hong senpi mawtaw khawng zong hong nei mah hi ven. Tua teng tawh hong hanciam to dih ka ci uh leh hi, a zu lam mah hong su thei maw, hong su theih ciangah, ka nau ama nuai, ama tung a nu, ama tung a nute nupa tawh amau nasem khawm hi in ah, tua pan a zi khawng hong nei ci ni, zi hong nei in ah, tua ciangah ka nute a zi kaihsak, bawlpih, mopuai bawlpih in ah, tua ciangah nau hong nei, nau hong nei khit ciang amau nupa mah Khamtung lam mah tua dan mah nasem mawtaw hawl a om. Tua pan a nau a suak dih ciangah, nau suak dih nuai ciang Kawl mah nong suak thei, nong suak kei uh leh hi thei lo dih ci ka nu in ah sam ciangah inn ah suak. Tua bang a om toto, om toto in ah, tua pan a, Topa in ah amau nupa, Topa deihna hi zaw vak en zong la telpih khang maw. Hi in ah Topa in ah a nupa uh a tuam tek uh a hong omsak in ah, tua pan a tu laitak ka mo uh hi leh bel Tamu maw le khat ah, inn teng ah ka om ci. Mi i ngen maw le Singapore ah pai nuam a ci ci in ah. Ahi zong Topa in ah ama ban khempeuh Topa in thei in ah, a tanu pen kum 4, tu kha kha khua kha ciang hi leh kum 4 a pha dih. Hi in ah, ka nu tawh a om suak vem. Hi in ah, Topa in ah ka nu tawh a tanu mahmah Topa mah in ah thathakte hong nguan ngiat na dih. Leh, tua lo buang lungdam ing ka cih loh ngal dih, a dang ka ngen dang dih zong thei kei ngei, ka ngaihsut bang a ka ngaihsut, ka lungsim puak zia zong hi bang a ngaihsun siam zo keng, ahi thei ding mahmah zong ngaihsun keng. Hi in ah a dam king keng, a nasem zong a kuan, tua ni a kuan lo bek hi in ah maw, ka nau a no pen pa tawh amau payan a sem khawm. Hi in ah a kuan khawm, a unau uh a kuan khawm. Hi in ah ka nu'n an a huan zawh loh ciang zong ka nau a no pen pa in ah amau, ka mo in ah an huansak in ah tua ka nau Khaipi a dih tawh a puak khopsak, a ton a pai khoppih zel hi in ah tua ni pen amau unau a kuan lo. Hi in ah tua bang teng hong luvai a hong tuk vat ciang a tua bang teng hong piang to hi in ah, tona khempeuh Topa ngelsa ahi bangin a piangna khempeuh Topa tungah kang kingak theih nading maw, tawh ka muk a om om na ciat uh ah, Topa hehnepna bucing ka ngah ngiat nading uh leh ni khat ni ciang maw tawh ei zong a pai dih vive ahih manin ah Topa sungah kimu kim a maw tawh vekpi a innkuan kim a Topa sungah a kimu kim ka hih ngiat nading thu ngetsak le uh cin. Ka nau Khaipi a dih zong tu thu ka nget ciangin zong Topa aw, a sung lungtang hong sat zanin. Cia thu ka ngetsak zel in ah. Nung zong ka nu tawh kio. Maw bang le bang amah bel ne lo a zong bel om thei mah e maw, ahi zongin ah amah zong ngaihsutna zong la tam bak in ah maw. Amah zong a kamsiat teng tawh ngaihsutna zong tam bak in ah. Bang le bang kem ah puak ni ci ka nu kiangah, ka nun keiman ngen leng ngah lel bak ing hong ci. Amah ben hih bang ahi hang ka nu thu mang peuhmah e maw. Ka nun bang bang a ci zong a nial ngei lo. Ina. To kem a puak ding ka ci a, ka nun a keiman ngen leng ngah vak ci. Amah zong kidawm zo ta lel hong ci. Tua teng tawh om to ina. Tua le Khai nang bang le bang kem a puak ning. Nang Lai Siangtho zong a thei lo hi lo. A inn ua zong i amau pawl ci ni maw, amau pawlte tawh counseling Lai Siangtho a sim. Ahi hang a tui a sawk khak hang maw. Ina Pasian ina a tunna di thei zaw vak ina. Ina puak ning ka ci le, U Lun aw, kei a thei lo sa nei hiam? Lai Siangtho thu a tel lo sa nei hiam? Hong ci ina, na tel hang nang na zuih lohpi. Ci ina. Tua nong puak hang ei lungsim thu hi maw. Ya, ei lungsim kizawh nak le a man hi, i lungsim thu. Hong en in U Lun, hong en in hong ci ina. Ni khat ni ciang ina, ei zong ko zong a tung di vive ka kitun un ciang ina, Topa, vantungah mel kimu a maw tawh, ka om khop theih nading uh, a om lai maw tawh, ka sanggam dangte hi ta leh, ka nu hi ta leh maw tawh, Topa sungah khamuanna le, amah ang sungah a tung kim zo ngiat dia khamuanna Topa a thak ina hong piak nading thungetna hong phawk un cih tua hong ngen nuam ing. Tua le ina hi ta leh, tuni a hong pai mimal kim hi ta leh nakpi takin lungdam hong ko tei ing, thuk zawh ding hi lo maw tawh, a sak a khang pan kuamah tek unau sanggam pawlpi sung mimal kim tungah nakpi takin lungdam hong, na tangmuak bek uh zong hi lo maw tawh, nek theih tuamtuam a thu hi a kipan sum le pai a kipan ina tuni ina, nguahzu meikai nuai ah maw tawh hih bang kote tawh hong dah khawmpih na hih uh man un ah nakpi takin ah lungdam ing ci ina tua teng hong ngen hi ning ei, lungdam ei leh. Khat, thupi mahmah khat kong ngen nop khat ah. Ka zite, koi pan hiam cih kuaman theihpih kei leh cin cia khat ngen nop pang hi. Amah pen, a pa Buante maw, Buante ina, a ngaihte beh, a nu pen, khuasakte ina, theizang a kituah, samte maw, tua. Beh thupi lo ciang kong ngen pong. Pawlkhat ten thupi sa ciang e maw. Hai le. I vekin a ding to ni la, i vekin a ngen khawm ngeingai ni na, a tawpna ken khum ding mete. Vanglian Pa Pasian, tuni-in ah nangmah in hih lai munah ko teng bangin ah, Pa Pasian, hih lai munah kihehnem dingin ka na pai uh a, Pa Pasian, Pa Gin Suan Khai nuntakna na lakna hangin ah ko teng in itna lakin, Pa Pasian, hehnepnate Topa bawlsak in ah hunte ka zang uh hi. Pa Pasian aw, nangmah in ah ama nuntakna leitungah kum 31 ciang bang nong kawm a, Pa Pasian, a nuntakna na lakna hangin ah dahin kapin tu laitakin ah lungnem in ah ka om uh hi. A diakin ah Topa, pianpih lai zom a u le naute khempeuh nangmah in ah a omna munmun ah nangmah in hehnepna hong piaksak ngiat ta in. A diakin Pa Pasian, Kawlgam ah a luang tawh a om nu le pa, u le nau, veng le paam, pawlpi mipihte khempeuh Topa nangmah in ah hehnepnate hong piaksak ta in. A dahna a kahnate khempeuh uh nangmah in ah a khituite hong nulsak inla, Pa Pasian in ah hih nuntakna na lakna hangin a nungta laite in ah hamphatna ahi zongin, kilamthakna ahi zongin tampi ka ngahna uh hong piangsak zo ngiat ta in. Khai nuntakna khempeuh ah nangmah in ah na sep, na bawl thupha a hoihte khempeuh hong nungtasak inla, ama nuntakna sungah cin ding thu hoih la hoihte khempeuh cing thei a, a kem thei dingin ah mimal kim i nuntakna thuphate hong piaksak ta in. Mali a omte hi ta leh, Kawlpi a omte hi ta leh, US a om, hih lai munah Nu Lun ahi zongin, Tulsa a om a sanggamte ahi zongin, a omna munmun uhah Kha Siangtho in ah hehnepnate hong piaksak ta in. Kote in ka hih uh leh hih lai munah itna lakin hehnepna a uapin ah ka pai uh hangin ah hehnepna taktak ko pia thei lo zaw hi ung. Pa Pasian in kote omna hangin ah hih lai munah khalumna, Pa Pasian taksa pumpi thahatnate Nu Lun le a dah a kap mimal kim tungah Topa nangmah in ah a thakin ah na hehpihna hong tungsak ngiat ta in. Tua bek tham lo in ah a pianna a nu uh nangmah in ah hong ompih inla, tua ahi zongin ah, tua bek tham loin a zi ahi zongin, a nusiat a ta ahi zongin, nangmah in a om omna mun uhah nong hehnepsak ngiat ta in. Na Lai Siangtho sungah tagahte a kem, meigongte i Pasian na hihna amaute tungah hong tungsak ngiat ta in. Meigongte pasal, nangmah hong bawl Pasian, vanglian Pasian ka hi cih na kammalte nangmah in ah a zi tungah hong tungsak ngiat ta in. Haksatna a to tak ciang, lungnemna a to tak ciangin ah na ompih ngiat ta in. Pa Pasian in ah a nuntakna lamet loh laitakin ah hong laksak hi mah ta se lecin, Pa Pasian, Khai i nuntakna sungah nangma thu theihna, nangma thu a kitelnate Topa hong pia khin zo na hih manin ah ka lung uh dam hi. Pa Pasian in vantungah a unau in ah a kim dong a cian laite nuntakna zong nangmah in thuphate tawh hong ompih inla, nangma makaihnate hong tungsak ngiat ta in. Hehnepna bucing nong piaksak nading utin Jesu khat bek min suangin thuteng khempeuh kong ngetsak uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Kale tuni takin ah Pa Khai, Pa Gin Suan Khai, Khaipi nusiatna hangin ah u le nau, pawlpi mite hehnem a hong pai eite khempeuh zong a dahkap innkuante tawh kibangin ah Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Pa Cin pen ummawh sang ci diam. Kei bang a thugente cik sa hi ngei. Nidang Kawlmawl dingte tawh kei ciam nih kiphinphin thei zel kai ciang. Muan Khai pa ka muan mahmah hi lawmte na, na bengpa ama a bulpi hi ci na. Ken ama sa pak lo lai, kua hi a ci. Pa Cin e, Pa Cin e ci. Ama sa nai lo lai. Haupipa ci aw lai sai. Amah kekkek aw hi ci le. Tena gen dan bang hi le bel nulun na hel lai-a, amah tawh amah naupang pian na ciang hong kinelnel le lupna zuan thei mel lo ciang nang moh khong pia zel nai tam a. Tua khong thei kha num. Inn lamah nungak hel a a paiten maw, kei bel thei man keng in a. Pawlkhat ten a, en, a nungakte a tutpih nuam a nu le pa lum thei mahmah lo cih dante pawl maw. Hi na, Pa Cin pen hon khat na gen ding na mangngilh om den ciang zom kik in aw. Ta le i bak e. Khai le, tuni na ya Khaipi, amau a din ya Haupi teu nau de Pu Khai maw. Hi na tu zingsang in a, ai thei bang sia le upaten zong va delh thei in a, nulun i ang genna ka thangah mahmah na, amah pen biakna a kin mahmah maw, a that mahmah hi. Ei upna bang hong hawm thawh mahmah khat hi ci. Den zong tawm hong gen kiau hi na. Hi na, a innkuanpihnu tawh hih bang om, hong hih khawngte i zak ciang i lungnuam het kei. Tua ciangin ah, den in zong i tekten hong gen in ah, zu tawlkhat zu tawh hong kidiahna thu hong gen tak ciang i lungnuam lo hi. Ahi zongin ah ka gen nop thu in ah, a diakdiak ei Zomite in ah zu khawng, za khawng, tuibuk, khaini, sahdah, kunpawng khawng i gen tak ciangin a sia mahmah ding a kingaihsun. A taktak ngaihsun kikkik le hang maw, tua sang a sia huai zaw Lai Siangtho sungah tampi tak om hi. Tuate kiphawk kha lo hi. Tua ahih manin ah amah i upna taktak pen a thupi pen ahihna, vantung gam i tun nading pen i theih tek le i nuntakpih i sansa ahi mah bangin ah, Jesu Honpa le Topa i sanna tungtawn in ah thu kikhen ding ahi mah bangin ah, tuni in ah, Khaipi i Pasian tawh a kizopna pen nulun in tam gen ngam kei in ah, bang hang a tam gen ngam lo i tam cih ka ngaihsut ciangin ah, hih a tui lam a kidek zawh lohna hangin ah zong gen ngam lo hi inteh. A taktak tawntung i kha nuntakna dingin ah tuate ahi lohna le tuate in ah hih i lei pumpi, leitungah i nuntak sungin ah Khazih lim le mel sut nading, Pasian minthan nading ci ahi zongin ah, Pasian Kha Siangtho, Pasian biakinn Kha Siangtho tenna innpi a siangtho a i kep ding, tuate pen a thupi mahmah. Leitung a ding a thupi mahmah. Ahi zong i kha ding, tawntung a ding taktak ahih leh Jesu nei maw nei lo cih tawh kikhen ding ahi lam Lai Siangtho sungah teltakin ah kigen in. Tuni in ah, Khaipi ahih leh ama i uppa, ama i a muanpa kiangah tung khin kha ngel ding hi cin kei bang ka lamen hi. Tua ahih manin ah a dahkap u le nau a kuamah peuhmah zong hehnem, Pa Kha Siangtho i bucing hehnepna hong tung ta hen ci-in masa in ah thupha i puak hi. Mihingte khat veivei i kingaihsut tak ciangin ah i lei kiat zia hiam aw khat. Gentehna in ah en, Mikangte bang enpi zaw deuh hi ve. Ahih kei leh minam dang khat beuh enpi zaw deuh. Zin bang i neih tak ciang a maitang thak a ciang a thugen, sa ah bang zaw hiam aw khat lut zaw deuh mah tawh. Ei nipi sim a kimute, ahih kei leh nisim phial a nasepna a kimute i thugen pen a hoih hi napi in ah, ahi hang tua zah a, Mangte pau le attention, lunglutna le ciaptehna cih khawng ahi zongin ah, tam lo khol lo ci ni. A tomin ci leng midang pen ki-enpi zaw deuh cih dan khat om citciat hi. En se leng ei Kawlgam mite tek pan zong a taiyinta dangte cih khawng ahi zongin ah ki-enpi zaw deuh se. Tua dan khat mah in zong a taktak minam dangte in zong ei zong tua dan mah hong mu veve hi. Hong mu veve. Tua dan khat a lehlam in en leuleu, en zong i et neu deuh om se ve mi pawlkhat. Gentehna in ah tua dan, tua dante cih dan a, tua dan lian mah in mi in zong ei hong en neu veve lo lai ve. Mi en neu, mi zong hong en neu veve. A hoih lam in gen leng dan a cih dan, en i etpi deuh om mah bang a, mi khempeuh tawh ci veve. Ka gen nopna, nidang inn lamah lawmte bangin a gen ngei khat ah, i Zosia menta menta mite bang pen a kisil lo bang a siang den dih dan ngaihsun pongmawk mah tawh. Tha khawng a hoih ciuciute bang pen an nek a lim deuh dih tuar in na hin khol lo hi. Mikangte bang kang ciuciu a ciangah a ci khawng nel dikdik sak leh na lawnsak ngei uh hiam, ham citak a ham ahi ve. Mivomte bang nel mahmah cih khawm hi. A hiang i lawn ma, i theih ma in ah en bel ki-enpi deuh se hi. Tua mihingte ngeina hi tua. Zan in ah nai khat in ah a thei bang teng pai un, thu ngai ding ci-in ah hih Ohio State a Thetletdaw mekuang lui ding nu in ah, ken ka gualzawh leh gambelte ka panpih ding hi ci. Tuma ka kimuh masak uh a hong gen tak ciangin ah, na mite, no Zomite zong hong mu nuam ing, kong pai thei diam ci-in zani nai 1 pan nai 3 appointment bawl in ah, pawlkhat hong pai in ah, bangci hiam cih leh, amah pen mivom nam hi in ah, ka kimuh cil a mivomte cih ciangin hih gamah inntek ding a ciang cih i lungsim a om pong e. Hong gengen tak ciang, I was from Jamaica ci. Oh, i lungsim a, oh, hi lel tak maw ci khat i lungsim a om lai leh maw. Kei zong bel ci dan khat mah tawh. Jamaica cih tak ciangin en i suk pan a piang, i suk pan a khang ding sa dan hi ciang. Hong kigengen tak ciang Jamaica ci. Ka nu ka pa tawh zong gambel mah tawh US hong tung hi ci, oh, sawn, sawn, ci dan khat i lungsim a om tawntawn maw. Tak ciang ka pasal pastor hi cih tak ciang i upna khat hong khang ci deuh ci dan khat maw. Tak ciang a den a ci kamciam hong piak tak ciang a kimai ngap zaw deuh. Tak ciang kiho in ah, ei zong kam khat kam nih i gen nop teng gen, aman a tawpna bang ci hiam cih leh, na biakinn ah kong kikhawm thei uh diam? Tua dan hong ci dih sa khol lo i ciang maw. Oh, hi maw ci-in ah, kikhop nai bangzah ci-in, Sani ni nitak nai 8, Nipi ni nai 2 ci-in ah, hong ngaihsun ahih ciang Nipi ni nitak pai nung ei ci. Tua leh teci pan nak nei in ah, sawlu khat hong sa in ka ci. Sawlu ngap lo, sawlu ngap lo ci. Sawlu ngap lo. Tua hi ciang a, ei sung bang a sawlu a ngap lo i om leh pen bel a i thei lua e maw. Wa pastor zi nangawn zong sawlu kihta hi ciang maw. A hiang ka sakpih ding hong zawn na ngei ci-in. Ka cihnopna en tua dan a mi i muh dan na na om hi. A sangpi dih dan khat a mu, ahih kei leh hong kigen ciang tawh i lungsim khat a pen a mat kiamsuk zel cih dan khat hi na. Tua dan mah in mihingte pen leitung nuntak sung bel hih i credit bel thupi mahmah hi. Kawlte in ah kutamai kuzi ci-in, nidang a bang hun lai-a siatna bang teng hiam khat i hih pen i khempeuh hong thei kei, a hiang hong theiten a sang a, ahih kei leh a hoih a hong mu thei nawn lo, mikmek thei mawk hi. Jesu zong en leng a khuapihten, a khuapihten sang thei lo mawk hi. Leitung i leikiat cia maw, i leikiat cia. Tua khat i cih ciat hi. Ka gen nopna, a vom ahi zong, a Kang ihi zong, Asia ihi zongin ah, Hispanic ihi zongin ah, mihingte pen i mel i sa i tun a tom a sang a kilamdang bekin ah, i vekpi in ah a kibang hi hang cih tuni in ah gen nuam lua hi. Ka gen nopna bulpi a masa in ah tua hi. Tua pen bang hang hiam cih leh lei pan a hong kibawl ahih manin ah, leitung nisuah nitum, gamlai gamlu gamto kilamdan na hangin, khomte kilamdang in ah, i nek i dawnte kilamdang in, mualtung a tengin, zanggam a tengin, a lumna mun a tengin, a votna mun a i om manin, i mel i sa a kilamdang hi in ah, i ngeina, i pau le hau a kilamdang hi in ah, lei mah tawh hong kibawl, leivui pan a hong kibawl ahih manin ah, a kibang vive hi hang ci-in ah, a gen nuam ka hi. Tua ahih manin ah Thuhilhna a lian 12 a neu 7 ah, i pumpi lei suak kik ding a, i nuntakna a hong pia Pasian kiangah i kha ciah kik ta ding hi. Tua ahih manin ah i lei pumpi cih pen mihingte in i muh dan hi lel in ah, i kha ahih leh i nuntakna a hong piapa Pasian kiangah a ciah kik ta ding hi. Tu-in ah a Pu Khaipi, ahih kei leh a Khaipi nuntakna a pia Pasian kiangah ciah kik ta hi. Lei ahih leh, leitung a nuntak sungin ah muhdan tuamtuam hi kha inteh. Aman zong mi tuamtuam mu kha inteh. Mu kha inteh. Leitang ngeina hi. Leitang ngeina. Leitang ngeina. Nidangin ah Korea ka om lai mah ci a lang, U Khai Khek a ci khat, amah that tom mahmah khat hi in ah, aman bang gen hiam cih leh, ei lo ia, lawmte in ah, U Khai Khek pen aman mi khempeuh enpi ngiat, enpi ngiat. A bang ding mi khempeuh enpi kiniamkhiat tak viau ci. Ko bang thupi sa lua, thupi sa lua. U Khai Khek dan ding hi. Mi khempeuh enpi ngiat ding, ei lei kiniamkhiat ding ci kei. Lai Siangtho tawh tuak hi, amau i nuntak zia ci. Tua leh ka phatphat uh leh, "Mahu bu, cano pu lo lu dai u a then ci da," ci. Amah tua mah ci, mi khempeuh enpi a lian a mu ci. Tua dan khawng zong na nei thei. Leitungah mihingte pen i muh dan tuamtuam. Ko ka muh ciangin ah, U Khai Khek in ah, mi enpi, mite thupi sa, mite pahtawi bawl, mite a hoih a mu, mite a lian a mu, mite enpi ci. Ahi hang, amah le amah pen tua dan na hi masa khol lo in ah, tun tom ai cia, mi et cia, en to ai cia, tua enpi a dan i tuak e. Tua dan na hi thei. Tua pen mihingte i lei kiat zia. Amah le amah a dinmun a tuam. Ko a lawmgualte muh dan a tuam cih khawng zong na na om thei. Tuate kong genna pen mihingte lei kiat zia ka gen nopna hi. Tuate pen leitungah a bei thei lo, i muh dan tuamtuam. I sungah ken gen ding ah, tu no na lungsim vua pen na san dan a tuamtak a pai dei, tua lamdang peuhmah lo. Leitung pianzia, leitung pianzia. A bang i tuni hehnepna hun ah siapan a bang teng bang tawh kizom a hong gen nuam hiam a ci zong om khin ding. I lei kiat zia a gen nuam lua hi. Hih i lei kiat zia pen Lai Siangtho ciah a cih mah bangin ah, i pumpi lei suak kik ding a, suak kik ding cih pen i theihsa hi. Suak kik ding, leivui suak kik ding, suak pelmawh ding, suak pelmawh ding. Tua ahih manin ah lei suak ding pen man mahmah hi. Pasian thu um lote in zong um thei uh. Up lo phamawh hi ve. Mi khempeuh, ulian mangpi, kumpite, kuakua, bang a ta melhoih, bang a ta hau, bang a ta thahat ta sai mah leh, Bang ta Michael Jackson bang lam siam kei ta se mah le leitung. Bangkok hong pai lai bang na se mahmah e, million bang a en kei. Nuntakna bei, kivui, leisuak. A tangthu bei hi zo. Tua ciang hih i nuntakna lei thu pen ngaihsun le hang. Ngaihsun le hang. Hih i lei pumpi khong tua zah lianga khakham vei kei cih khong. Social media khonga i kinial kei khong, ahih kei leh vengkhang vengpam khong, ahih kei leh i nasepna khong, sangkahna khonga u le nau sung khong ngeingai cih khat ve. Aw, i lei kiat hi ta, hi te. Ngaihsut huai se cih. Lungngai ngai leng maw. Lungngai ngai leng. Aw, lei kiat hi mawk a, hih lei pumpi pen muhdan tuamtuam om ngeingai a. Hih teng pen ni khat ni ciang a bei ding hi ta. A mang lo ding, a bei lo ding, a tul lo ding in ai. I kha a hong neipa, a hong bawlpa kiang a ciah kik ding hi. Tua pen bek mah a thupi ahihna tawntung a ding. Ahi zongin hih lei in ah, leitungah i nuntak sung, den a i cih bangmah, i nuntak sung in ah a hoih a pha, dikna, thumanna, cihtakna a kipan, i mel i hoih nadingin ah kizepna, pumpi kisekna, gil khawng tui pen la khiam ding ci ahi zongin ah, i thau pen la khiam ding ci ahi zongin, i cidam nadingin ah khiam ding, an nek kilawm ding ci ahi zongin ah, mite mai-ah, den a i cih dan a, mi in i tangthu hong sut tak ciang koi bangah hong sut ding hiam? Ka tate in ka tangthu gen leh, ka zi in, ka pasal in, ka u ka naute in, ka veng ka pamte in, ka mipi ka sapite in kei koi dan a hong gen ding hiam? Cihte pawl hih leitung ciangah a kikhom ding hi na. Tua pen i tangthu pen en i gelh dandan a mi in hong sim ding hi ziau. Tua pen a kipai thei lo. A kisel zo om ding, a kisel zo lo om ding. A kisel zote pen Kawlte in tudaw kawng ci, mi hoih ci. A kisel zo lote pen lumaih ci, mi gilo, mi sia kici. Tua leitung thu hi. Tua pen ni khat ni ciang i nusiat ding hi, i nusiat ding hi. I nusiat ding. Den in ah Khaipi innkuanpihnu tawh Senpi lo cih zak tak ciang ka lungnuam het lo. Ka lungnuam het lo. A nungta Pasian a bia, a nungzui, a um thum mite tampi tak, Kawlgam ahi zongin, US ahi zong, gam tuamtuam ah tua dan a nidang sang khang zaw hi. Khang zaw hi. Tua pen bang hang hiam cih leh, hun nununga genkholhna tangtung zong hi na. A hang pen bang hiam cih leh, hih i lei pumpi buaipih lua hi. I lei pumpi buaipih lua hi. Lei pumpi tawh a kizom bang hiam cih leh, iplahna, iplahna. Inn le lo, mawtaw, silh le teh, nek ding dawn ding a kipan, sum le pai a kipan, ahih kei leh muh theihna tuamtuam, iplah lua, iplah lua. Ahih kei leh thu tuamtuam, la tuamtuam, tuate buaipih lua. Tuate na hong nawngkaisak ahi. Tuate sangin a nungta Pasian in nupa hong gawmin, hong gawmin, innkuan hong lamin, na zi pen nang a dingin ah Pasian a kilawm pen ah hong piak hi. Na pasal pen nang a dingin a kituak pen ah hong piak hi. Ci-in na san theih, na pom theih kei a hih leh, leitung na nuntak sung tawntung tua na letkip a hih kei leh, America leitang lauhuai mahmah hi. Lauhuai mahmah hi. Tun sianu tawh ko ka thunget khat uh mai ve. Bang hiam cih leh, Preteen le teenagers te. Kum 7, kum 8, kum 9, kum 10, 11, 12 teng group khat. 12 pan 19 kikal group khat, group nih khen ding. Hih theih zah a pumpi kikep zawh nading takin ah hanciam sawm hi ung. Khangthakte maw, khangthakte. Khangthakte in numei pasal vai pen ol ngaihsut lua ta hi. Biakna pawi ah phadawm lai. Tulsa minam pawi ah thu tampi tak kiza hi. Kiza hi. Te naute, nupa ahi lo numei pasal a ngaihsutna uh kiho thei uh in ah gamtat ding a kilawm lo. Pasian mai-ah mite in thei kei kha inteh. Nu le pa in zong thei kei inteh. Pawi simpih lawm le gual zong thei kei inteh. Ahi hang Pasian in thei hi. Pasian hong mu hi. Tua ahih manin a hun lap in ah ZCC Columbus pawlpi i khangthakte a pumpi uh a kikep zawh nading, tua kipan nupi papi teng thu ngen ding hi hang. Thu ngen ding hi hang i tate. I tate Pasian mai a khelh loh nading uh thu ngen ding hi hang. Lai Siangtho in ah mi khempeuh in ah kitenna thupi ngaihsut uh hen ci ahi ve. Pasian kammal in na ngen, mi khempeuh kitenna thupi ngaihsut uh hen. Kiteng lopi a kiho ziauziau cih pen Lai Siangtho a lipkhap mahmah. Hih pen zudawn khaini sa a kun pawng sang sia zaw hi. Lai Siangtho in ah, Pasian kammal Lai Siangtho in ah hih nu le pa thangtatna pen a kihhuai mahmah in a gen hi. Ahi zong hih America leitang phadiak in ol ngaihsut mahmah na hi citciat hi. Bang hang hiam cih leh a diakdiak Zomite pen middle class cih a laizang a sen a tung zo kitawm mahmah hi. Ei a pen third class hi in ah a tamzawte i omna. Tua third class level a omte in pen biakinn zong tung ngei lo, Pasian zong kihta lo, Pasian zong awlmawh lo. I sangkahna panin ah Pasian thu um lo, atheist, Pasian om kei a ci siasia mah tampi takte in ah thu hong muammuam lai man ah biakinn hong pai sam hang. Nu le pa i sawlmanna ciang, ahih kei leh makaite i sehna ciang leh, ahih kei leh lawm le gual tawh kimuhna nopsakna ciang tawh biakinn a tung khangthakte tam mahmah ta hi. Tuate in hih Pasian kammal in ah a deih het loh nu le pa thangtatna thu hong tel nading ah deihtakin ah mapang khawm ding hi hang. Tua ahih manin ei nupi papite zong ngaihsut huai mah, ngaihsut huai mahmah hi. Tuni-in i nupa kal hong kitawngsak, hong kitelkhialsak, itna hong kiamsak thu in bang hiam cih leh i muh theih loh dawimangpa le a pawl, khuazing ukte i nasepna ahi hi. Tuate i kizawhsak ngeingei a ahih leh America leitang i tunna pen ei a dingin ah thupha hi dek suai lo ding hi, hi dek suai lo ding hi. Mi pawlkhatten hi kei in ah hih tu titan ah research a bawlten ah kum 40 le kum 60 kikal pen nupa kikal ki-itna kiam in ah Pasal hawmthawhna, numei hawmthawhna. Ahih kei leh a pasal sang pasal dang paktat zawkna, a zi sang numei dang paktat zawkna lungsim hong lut thei hi ci. Bang hang hiam cih leh sum mu zo zong zo. Sum zong zo i ciak numei in ah ka pasal muh zah ken mu zo. Ka pasal theih zah ken thei. Pawlkhat in ka pasal huan ngui sang kei a tamzaw ci. Pasalte zong tua dan mah. Tua dan mah. Tua pen leitung den a i gen, leitang pan a i ngah hi zen ahi ve. Hi zen hi. Tua ahih manin ah leitung i nuntak sungin ah Lai Siangtho in ah Pasian hong piak na zi, Pasian hong piak na pasal lo tawh ang kikawm ding phal dek suai lo hi, phal lo hi, phal lo hi. Bek tham loin Pasian hong piak na zi, Pasian hong piak na pasal pen na tulpih ding hi. Tua Pasian kammal mah i bulphuh tangtang kei a hi leh. Tua ahih manin tuhun ciang nupa kal a hang tuamtuam in ah khuazing nasepna in ah hong lut baih mahmah ahih manin ah tuni in ah nupi papite zong i thu tawh tha kong pia nuam ahi hi. Nupa kikhen, nupa tuam om cih pen Pasian deihna hi dek suai lo hi. Ahi zongin a hang tuamtuam tawh kitelkhial uh, tuam om ding khensat uh ahih manin Pasian in phal ahi ve. Phal. Tua ahih manin ah Pasian deihna ahih leh hong gawmpa Pasian, innkuan a lampa Pasian ahih manin ah aman hong gawm nuam a, a hong lam nuam den Pasian ahi hi ci-in ah tua a gen nuam lai ka hi hi. Tua ahih manin Late lai-atpa in bang na gen hiam cih leh Late nambat 103, tang 13na bang ci hiam cih leh, "For he knows our frame. He remembers that we are dust." Ei i pumpi pen Pasian i hong telna, ama i hong ciaptehna, leitang, leivui i hih pen aman hong mangngilh, hong ciamteh den hi, hong mangngilh lo hi, ci ve. Pasian in hong tel lua. Tua ahih manin leivui pen koi banga amah le amah nungta thei ding, koi banga amah le amah kigumkhia thei ding, koi banga leivui amah le amah suakta thei ding cih pen Pasian in hong tel lua mahmah. Leivui a hong bawlpa in ei leivui dinmun hong tel lua mahmah hi. Ciang den a i gen teng mah zong leivui i hih leitunga i lungtang puak zia, i leikiat zia teng tua zong Pasian in hong tel lua mahmah hi. Hong tel lua mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in a hong telpa in ah, a hong bawlpa in ah, leivui a hong bawl ahih manin lei ah ciah kik ding cih aman a gensa ahih manin tua pen leitungah a tangtung ding, a tangtung pelmawh ding ahi. Ahi zongin tua leivui panin ama lim le mel sun a hong bawl khit tak cianga a hong mopsuk ama i hu, a si thei lo, a muat thei lo i kha ahih leh a hong bawlpa a kiangah a ciah kik ding ahi hi. Tua ahih manin tua kha nuntakna tuni-in ah en gupngah kitelna, kitelcianna, khamuanna i neina hiam? Tua a thupi mahmah hi. Tua nuntak tawntungna i ngah theih nadingin ah leivui a hong bawlpa, hong bawlna thu kitelin Adam le Eva hangin ah leivui pana hong bawl, leivui ah ciah kik ding Pasian kammal a tangtung ahi hi. Ahi zongin a si thei lo kha tawntung nuntakna i ngah theih nadingin Pasian in a Tapa Jesu hih leitungah nang le kei a hong honkhia dingin hong paisak in ah, tua Jesu in kei mawhna pan a hong gumkhia pa hi ci-in ah na up a ahih leh Pasian i hehpihna hang tawh, Pasian hehpihna tawh ei pen gupkhiatna, tawntung nuntakna ngah in, ei a hong bawlpa, nuntakna hu a hong piapa Pasian kiangah ei a tungkik ding i hi hi. Tua Jesu i san kei ahih leh Pasian kammal om mah bangin ah tawntung hell meilipi ah kahna le hagawina a thuak ding i hi hi. Te naute, tuni-in ah Nu Lunte, Pa Cinte innkuan a kipan inn lamah Khaipi a nusiat a nu a pa, a diakdiakin ah Nu Lun in na sa kei inteh bel ci het keng in ah, a nu a pa in bangin a ta na sa ding cih pen haksa mahmah kha ding hi tu laitak. Nitak i ciah ciang zing a thai ei zongin ah thu ngetsak ni. Tuzan Kawlgam nai 3 le lang ai dia? Nai 2 maw? Kawlgam nai 2 ci lang ei khiang zan nai 3 le lang. Pawl in ah vuina nei ding a, kham pan a hong pai dingte zongin, mun tuamtuam pan pai dingte a dingin ah thu ngetsak ding hi hang. A diakdiak ei Kawlpi kim pen bel lauhuai mahmah in galkapte in ah checking ziauziau thei in ah, kham pan zong mencim lai sawnsawn ei ciang maw, hiang zing le taikua kikal maw, cih dan hi in ah, tuate zong haksatna buaina om lo in ah, vai senpi nading ahi zongin Kawlpi ah vaksuk vaktohna zong thudot thusit khawng zong om ziauziau thei manin ah, tuate a ding i phawk ding, tua thu i nget tek ding, tua zong kihanthawn nuam hang. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei in ah thai lak khop ding le Nu Lunte, Pa Cinte innkuan in thai lak khop dingin ah, Khaipi in ahih leh a leitung nuntakna a bawlpa in ah leivui pan a bawl ahih mah bangin ah leivui ah a ciah kik ta hi. Pasian kammal tangtung hi ta hi. A tangtung khat lai-ah eite in i theih loh hangin ah, i muh theih loh nuntakna kha a piapa i Pa kiangah tungkik ciahkik khin ta hi. Tua ahih manin leitung a nuntak sungin ah i it mahmah i pu, i ut mahmah i sanggam, i it mahmah sungnopa ci zongin ah, amau tuahkhak thute i ngaihsut ciangin ah a kilakik thei nawn lo tangthu hong gelh hi. Tuate tungtawnin ah mailam ah en i tapidaw nuntakna koi banga tenkhansa la a, i u i nau sungah, i pawlpi sungah, i mipih sapihte sungah koi bangin ah Jesu lim le mel sun le Pasian deihna bangin ah tapidaw nuntaknate i neih zawh nading ci-in ah khat le khat thai kipiak ding le i hanciam ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh leitung khuahunte i ngaihsut tak ciangin ah, leitung a ukpa in ah zo mahmah i manin ah koikoi ah, koikoi ah dena i gen teng mah zong lungngai kikkik in ahi leng, leitung ukpa nasepna, nasia semsem, nasia semsem, i upna pan i pial nading, i upna panin ah i kiam nading ci ahi zongin ah i upna i nutsiat nopzah dong phial in ah lamdang mahmah hi, lamdang mahmah hi. Leitung khuahun luanziate ngaihsut ciang. Tua ahih manin ah bangbang ahi zong hihte pen leivui pana a gahkhia ding thu hi in ah, tuate panin ah en tangthu i gelh loh nading le tuate en i pelh zawh nading, Joseph bangah i nutsiat ding, i pelh ding, ei a dam laite in ah tua tenkhansa i lak ding tua hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh America i tun pen i tate i lametna i muan man hi in ah, i tate mailam ding pen nu le pate in deih takin ah thasan in ah, mapangin thungetna tawh hi zongin ah, thuhilhna tawh hi zongin ah, i hih theih bangin ah thu mah hilh tangtang, panpih tangtang in ah limpha i sawh nading zong den ah i gen teng tungtawn in ah tuni i vekpi in ah tha la khawm ding in ah, hih teng a kigen hi in ah, hehnempa, Kha Siangtho hehnemna bucing, Pa Cinte, Nu Lunte innsung bangkua hong kicing ta hen. Amen. Te pai, paina ding bangin Pasian mai-ah a om ding hi. Vantung khua mualah, khua mualah i pai gitnget a, zingsawl i tungah hong tang hi. Inn pha bel a i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Tua mun nuam bel eite i phat ciang dahna om nawn lo ding. Lam nuam tawnin, lam nuam tawn mi siangtho honpite Zion khua ah i pai kik ciang, Zion khua ah i pai kik ciang, meivak sungah namgimtui, meivak sungah namgimtui thun khol in, vantung khua ah i pai ding hi. Inn pha bel a i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua hun nuam bel eite'n i phat ciang dahna om nawn lo ding. Lam nuam tawn ding a, lam nuam tawn ding i ngaihsutte le, i ngaihsutte khat le khat ki-itna, khat le khat ki-itna, Pasian tawh eite i om khawm ding a, Pasian tawh eite i om khawm ding a, nuamin i om tawntung ding hi. Inn pha bel a i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite i phat ciang dahna om nawn lo hi. Jordan gun gei-ah, Jordan gun gei-ah, a votna gei-ah, a votna gei-ah, i din hangin, dana om nawn lo ding. Hun sawt lungdam kohna nei ni maw? A vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni-in ah Pa Khai hong nusiatna hangin a sanggampa, a sanggamnu Nu Lun ahi zongin a sanggam dangte in ah a nusiat lai a tanu, a nu ahi zongin, kim le pam ah u le naute ahi zongin Topa Pasian, hehnepna, tutpihna ka neihnate sung uah tuni-in ah Topa ZCC Columbus pawlpi in ah ka gel uh a om ngei mah bangin ah tuni ka hunte uh a kipatna, a laizang, a tawp dong ciang nuamtakin ah nong zawhpih manin ah nangma tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Tuzan in ah Topa inn lamah ama luanghawm tawh hun bawlna nei lai ding uh ahih manin ah Topa Pasian na tate hong kipsak inla, kim le pam pan a nawngkaisak thei a tuamtuamte tawh hong kipelhsak lai ta in. Pa Khai hong nusiatna hangin ama tungtangin ah Topa nong piak, nong puak message ahi nupa ki-it nading ahi zongin, khat le khat Topa ki-it siamin, khat le khat kitel siamin, itna thupisakin nupa kalah ahi zong, innkuan sungah ahi zongin Topa Pasian aw, a bulphuh a nei zo dingin tuni-in ah na nasempa ka siapa uh tungtawnin nong genkhiat nangma kammalte tuni a za a ngai mimal kim khat ciatin Topa nuntakpih kimin, leitung ka nuntak hun sungin ah nupa ki-itin, innkuan ki-itin, khat le khat ki-itin, itna a masuan zo kim ciat dingin ah thupha hong pia kim ciat ta in. Pa Khai nong nusiatna hangin ah Topa a dah a kap mite, a diakin ah Topa Nu Lun ahi zong, Pa Cinte innkuan adingin ah Pa Khai a phawk simun, leitung nuntakna a nei nang na hih lam, kote hun ding a kithei lo ahih lam a thakin ah phawksak zel inla, leitung nuntak hun sungun nangma nong kop nuntakna hute mah tawh nangma min hong phat zo, a sun a zanin nangmah bek mah hong ngaihsun den ka hih zawh nangun thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, na hoihnate hangin ah ka nuam uh hi. Tuni-in ah kihehnepnate khempeuh na tate adingin ah hehnepna a kicing hong suaksak inla, amaute lunggim singimna, khitui luannate khempeuh Topa Pasian, hih hehnepna hangin ah nangma thu sungah kiphungvuh semsemna, lungsim picin semsemna, nangma thu sungah Topa a lamdang takin ah nangma hoihnate a muh nget nading hong suaksak lai ta in. Ka hun uh a kipatna a laizang a tawp dong ciang nuamtakin nong zawhpihna teng lungdam thu ko leh mailam kalsuan nadingte khempeuh nangma Kha Siangtho makaihna nong ngahsak tawntung nading deihin Jesu min kha bek suangin ah thu ngenin ah lungdam kong ko uh hi, Topa Pasian aw. Amen.